Jadi songon i do di boru nami. Husuru do hamu manang ibotom parjolo mandokkon aha naeng sidohononna tu ho. Alai boru, huboto do aha na borat di ateate ni ibotom. Ala nga jolo dialap Tuhan abang dohot kaka. Alai aha hudokkon tu ho boru? Holan badan ni abang do na so rap dohot hita dohot kaka. Pos roham, lima nai hami bapakmu, lima nai umakmu. Ro do sude, jala memang ndang adong imbarna mangolu abang dohot kaka boru. Huganti hami do dison tangkas dibereng ho posisi nami. Sai anggiat ma boru. Apalagi tu elangku, martangiang hita asa top dililiaran do boru. Jala i do dohononku tu ho hela. Toho do, ndang adong be simatuamkon. Alai lima hami, hami so. Ndang adong hubedahon hami ngoni. Sarupa do huanggap borungku kontan on, nang songon i do hami na lima. Jadi i do sipangidoonku tu ho boru. Burju ma ho berkeluarga. Molo burju ho annon, sangap ma hami di marga Panggabean. Alai molo so denggan do parangem, ndang ho na maila boru. Hami do hulahulam, apalagi marga Manalu na adong di Batam on. Tangkas do diboto ho boru posisi ni Uda Januari sebagai ketua umum Toga Manalu na adong di Kota Batam. Manang na dia ho saotik, ah, i ma boru ni ketua Toga Manalu se-Kota Batam i. Jadi mangido do hami sude hulahulam, denggan ma ho, apalagi marsimatua. So tung olo ho marpudipudi tangan, i do sega-sega di keluarga. Dipasingkop abang. Ho boru. Dohot ho hela. Nangkin nunga manjalo pasupasu pardongan saripeon hamuna sian bagas joro ni Tuhanta i marhitehite naposona. Boru, dohot ho hela. Marjanji do hamuna tu Tuhanta marhitehite naposona. Ingkon sehidup semati. Na so jadi hamu sirang, ianggo so sinirang ni hamatean. Hela dohot ho boru, ingot hamu ma on. Molo diingot hamu on, mudah-mudahan ma ingkon denggan do rumah tanggamuna. Jala masipaolooloan ma hamuna, aha ma angka na ringkot di bagasan rumah tanggamuna. Tu ho boru, pesanhononku do. Ingkon burju do ho boru marsimatua. Songon na didokkon ni dam sinangkin. Molo ndang burju ho boru marsimatua, so tung gabe didokkon simatua ma annon, ndang hasea boru Manalu inna. Ndang holan ahu boru, ndang holan hami na maila. Pada umumna marga Manalu na i Batam on. Pesanhononku tu ho boru, ingkon burju. Anggap ma on. Pangganti ni nahenan. Baen ma simatuam on ganti ni on ate boru ate. Asa anggiat dipasupasu Tuhanta hamu rumah tanggamuna. Asa anggiat sibuat tua, sibuat dame ho di keluarga besar Panggabean. Songon i ma sidohononku tu borungku dohot helangku, asa songon i dokkon ni natuatua: Tubu ma inna tambinsu, di dolok ni Purbatua. Sai tubu ma di hamu anak na marbisuk dohot boru na martua. Asa pinantikhon hujur ma inna tu dolok ni tapian. Tusi hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan. Asa sahat ma inna solu sahat tu bontean. Dung hupasahat hami ulos hela on tu helangku dohot tu borungku, sai sahat ma hamu tu parhorasan, sahat tu panggabean. Hum ma didongani Tuhan. Boti ma. Parmusik nami. Gabe, Amang Raja, gabe. Satongkin jo. Satongkin. Parmusik nami. I ma lambok ni marga Manalu on na marboru i. Jadi di husiphon apala ibotona. Mo. Adong sipasahatonna tu ibotona on ditamba ni angka ulos na torop. Gabe ma, upaima hami pe. Jadi jolo pasahat ma i, anaha. Tu ibotom. Asa sahat tangiangmi. Unang lupa suratna i. Olo. Mas do haroa. Bah, i do da. Suratna i so tinggal da, bah. Suratna i do porlu. Tapi jangan dijual ya. Mauliate immu. Mauliate. Olo. Jadi songon i ma pande nami. Gabe, Amang, gabe. Asa hupasahat hami ulos siganjang rambu, ulos na hapal on, songon dalan ni tangiang nami. Gabe, Amang, gabe. Tu boru dohot hela nami. Baen damang ma na hombar tusi. Dikalilingkon tolu hali da. Tubu laklak ho inang, tubu singkoru, tubu ananak ho inang, tubu amboru, jala marluga ma hamu sisada solu, mangalului na ringkot dalan ni ngolu. Hatahon ma, Amang. Tadingkononmu ma boru, hami na tuatua on, ai nunga ro be rongkapmi helangku si Panggabean i. Horas ma ho, tiur ma nipimi, manang di dia pe marhuta ho muse. Tubu laklak ho inang, tubu singkoru, tubu ananak ho inang, tubu amboru, jala marluga ma hamu sisada solu, mangalului na ringkot dalan ni ngolu. Ingot ma ho di hatuaonmi, tadingkon haposoonmi tu apangalaho. Malo-malo ho borungku marsiadopan, marsianjuan ma hamu marsada roha. Burju-burju ho borungku marsimatua, asa tanda ma ho inang boru Manalu. Burju-burju ma ho boru marsimatua, asa tanda ma ho inang boru Manalu. Luar biasa boru Manalu, Pak. Iya. Ro do hami, amang hela, mamboan ulos hela, mandar hela. Songon diboan amang tu parjujian damang da. Ingkon boanonmu ma on, molo adong ulaon di hami Manalu, tusi do boanonmu damang da. Ingkon malo-malo ho amang manganju boru nami on amang da. Sai siganjang umur ma hamu, sai maranak marboru ma hamu na amang hela da. Musik, musik. Parmusik nami, baen ma musik na hombar tusi. Ianggo mandar hela on, tung na so jadi boanonmu tu parjujian i. Tu dia do boanon da? Ianggo mandar hela on, na ingkon boanonmu tu paradaton i. Pinasada ni Tuhan i, tung so boi sirangon i. Pos ma roham inang borumi, donganku gabe saur matua. Ai boto Mister Gortap i. I do, iboto i, anggo komandan teng, iboto i manang. Iya. Salah satu personil Raja Parhata di Pulau Batam, ya. Kacamata. Molo tung adong na mago kacamata manang na tertinggal. Kacamata. Dijalo ma tu meja na di jolo on. Na birong ge i kacamata i, anyon do kacamataku hape, ai dia do. Ia, mangarade ma sijalo ulos pamarai. Sorpi do tahe nangkiningan on. Disorpi do on. I do, disorpi. Check one. Check one. Check one. Tauduti ma, amang boru.